Hola amigos, aquí estamos en otro video más. Estamos aquí con Sandra y los niños. Y familia. Sí, Sandra y familia, sí, pero estás con tu gran familia que son los niños. Así es, Sí. hola amigos, bienvenidos. Pues sí, hoy estoy aquí con los niños, ¿verdad? Y vamos es que están necios ya días que quieren hacer una fogata, dicen ellos. Y sí, es para entretenerlos también, ¿verdad? Sí, como Ajá. ustedes saben, ¿verdad? De todos estos días pues hemos pasado tristes, ¿verdad? Y ellos pues están igual. Aunque como son niños pues se distraen jugando por ratos, pero por ratos vienen, preguntan por Alex. Ajá. Entonces ahorita para distraerlos y todo, ¿verdad? Yo les dije, vengan pues, les digo, vamos a ir a hacer lo que quieren. Y la Tiana dice que porque quiere hacer, ¿qué ves? En palitos, dice que quiere asarlos, porque saber ni dónde vio ella. ¿Usted dónde ¿Qué quiere hacer? ¿Qué quiere hacer, dice? Ah, malvavisco. Ah, sí, y pues como decimos, ¿verdad? Para entretener un poquito a los niños también. Para entretener un poquito a los niños también, porque también como ustedes tal vez van a ver en el video de Kelvin, que cuando muy ya llegamos allá a la casa de Sandra, pues él luego va a tocar la puerta, él va a decir, papá Alex, pero él piensa que ahí está su papá. Sí. Entonces nosotros le decimos que ahí no está bien, ahí está adentro, y él lo busca. Pregunta, ajá. ¿Cuándo me va a llamar mi papá para verlo? ¿Cuándo va a llamar? Y le digo, ya va a llamar, mijo, le digo, ya ver, va a llamar, pero como pregunta por él. Sí, ajá. Y si no, cuando llora por alguna cosa, comienza a decir, papá, le chulo, venga, dice él. Sí, da pues lástima, ¿verdad? Ver y oírlos, pues. Y ahí pues los va a entretener Sandra un su ratito ahí con ellos. Va a estar ahí. Estas, que era, ¿ve? Pedacitos así, ¿ves? Sí, para que agarren más llama luego, va. Pues. Así como esta, mira, nene. Así, ¿ves? Ahí está Canche sentada, está también ahí. Ahí están todas las reglitas que el Juan Diego va dejando de ocupar, ¿ve? Y de ahí es donde escogen ahí para ir quemando. No sirven ya para nada. No, ya no. Ajá. Y por eso están amontonaditos ahí. En cambio, hay unas que sí, esas otras que están más grandecitas, esas sí están buenas. En cambio, aquellas, esa también, esa no, mijo. No, mijo, esa no. Así, mira, ajá. Chiquitillas. Así como esta vez. Ajá. Ponelo ahí arriba, ahí donde estaba la otra. Ahí ponelo donde estaba la otra. Ahí está ya Sandra juntando el fuego para aquí vamos a hacer que estamos en una montaña. Que estamos en la playa. Es que ayer va Canche que vino a la Tatiana así con usted, le dijo, pero dice la Tatiana, pero la Canche una estufa lo hizo, así no tiene chiste. Ay, no. Ella quería fogata. Ella quería una fogata. ¿Qué, mijo? Muy gruesa. Ya, tal vez agarra juego ya con esto. Hay otra vez. Y aquí están los angelitos. ¿Y los palitos? Esos son los que van a hacer, va. Son chiquitos. Ajá, son angelitos chiquitillos. Comprar, pero de esos chiquitos, le digo yo que habíamos comprado, pero solo que aquí no venden, de los grandes, va, o bien. Bien venden, bien. Esta es la nueva. Bien, digo. Bien venden, 15 quetzales vale la bolsa. Bien comprado, pero de los angelitos grandes. Ajá. ¿Meter los angelitos? ¿Dónde? Ah, los palitos. Pero nena, ahí tiene la cancha, anda, lávate primero las manos antes de romper eso. Ya me lavé las manos. Ah, ya. No. Las caras ya de la Tatiana de que romper. Cuando si te la vas a romper de un solo, ahí se te van a caer todos. ¿Y qué quieres entonces? Bien laveta de las manos, mamá. ¿Vos lo querés asar? Vaya, espérate que arda el fuego. Si quieres, pausar un ratito, si no se va, para que mientras arde bien el fuego. Vaya, lo voy a pausar entonces un ratito.
y nos vemos al ratito. No, siempre aquí estamos. Yo pensaba que no estaba grabando, pero sí, porque por eso a mí no me gusta grabar ustedes, porque como yo no les sé nada todo esto, ¿verdad? Y de repente voy a estar, no como una vez que les dice que le estaba grabando a la Sandra, y dice que digo, no miramos nada, estaba grabando. Es que grabar se mira no fácil, es tan solo fácil. estar agarrando el celular, Ajá. pero quiere que siempre a uno no se le olvide limpiar la cámara, porque no Sí. sé, a mí me pasa varias veces así, que se me olvida limpiarle la cámara. Cabal, pues. No menear el celular. Y Ajá. fijarse uno que esté grabando. Ya puedes. Ya. Pero él, el que va como retiradito lo pone, el que se le va asando en la puntita. Se va comiendo. Ahí es donde está, hizo la Sandra la fogata. Aquí ahorita de noche pues estamos aquí, como les decimos, con los niños, para que ellos se diviertan también, ¿verdad? Porque hay veces que a la Tatiana también se le nota su carita bien triste, Santi también. Y entonces pues hay que entretenerlos un rato, ¿verdad, Canchi? Sí. Y ellos jugando se les olvida por ratitos, va, ellos andan ahí jugando y todo. Pero la Tati ya siente más. Ah, porque sí. viene para acá conmigo también. Y me Ajá. dice, ay, Canche, me dice, me hace falta mi papá, pero yo quisiera saber si él está bien. Eso es lo que ella ve, es chiquita y ella sí dice. Ella sí dice, ajá, sí. Yo quiero saber que mi papá va bien, eso es lo que ella piensa. Sí, pues. Pero yo veo que Dios va con él. Sí. Ahorita Cabal. lo que piensa uno, ¿verdad? Y lo que uno quiere, pues recibir ya esa llamada, ¿verdad? Ajá, esa que noticia. Ajá, diciendo que gracias a Dios llegó muy bien. Y como digo yo, ya después pues ya va a ser más poca la preocupación, pues, y aunque la tristeza siempre la vamos a tener, Ah, sí. de que él ya no va a estar aquí con nosotros, pero como les digo yo a Tatiana, es con la que más platico, ¿va? Porque ella entiende. Ajá, sí. Ajá, que él se fue pues por ellos, Ajá. por ellos, para darles un futuro mejor. Como dice él, yo no quiero que mis hijos pasen lo que yo pasé, porque Lo que él sí sufrió pobreza. Sí. Ajá. Entonces, por eso él dice, y así dijo, y se lo platicó a ella también, ¿verdad? Antes de irse y todo también. Que eso era lo que él no quiere más que todo, ¿va? No, mijo. Sí, él se fue por ir a trabajar, por irle a echarle ganas, va por ahí. Entonces, como decimos, ¿verdad? Que esperamos en Dios que todo le vaya bien, que Dios lo cuide en el camino, ¿verdad? Porque uno no sabe, ¿verdad? Pues esas montañas, desierto, no sé qué, cómo es que los caminos que pasan por ahí. Es duro ese camino. Ah, Todos sí, dicen lo mismo, que ese sí, camino es duro. Entonces sí, entonces por eso que como les decimos, ¿verdad? Que nosotros pues aquí solamente nos queda pedirle a Dios para que a él pues le vaya bien donde quiera que vaya, ¿sí? Sí, es solamente Dios, y uno aquí pues no puede hacer mayor cosa que nada más pedirle mucho a Dios por él. Sí. Por él y por todos los que van en camino, porque no es solo uno que va en ese camino. Sí, van así, bastantes. Digo yo, como nos quedamos nosotros de preocupados y todo, se queda la familia de los demás que van también. Ah, Entonces, sí. También yo siempre en mis oraciones digo, no solo le pido por Alex, sino que por todos Por los que todos. van en ese camino, igual por el muchacho que va de aquí también con él. Sí, Ajá. va un muchacho de aquí también, gracias a Dios, pues ellos se van haciéndose compañía en el camino. Sí. Ellos dos van de que ellos pues no se conocen al 100%, pero sí ellos saben de que Alex sabe que él es de aquí y también el otro muchacho sabe que él también pues es de aquí de la familia, ¿verdad? Que es Alex. Entonces pues ellos dos van, entre de ellos se van haciendo compañía y así les dijimos nosotros que mientras que pudieran, ¿verdad? Que no se desapartaran los dos. Sí. Y así es como van. Ajá. Sí, primero Dios, pues tal vez ahí llegan juntos si Dios así lo permite. Sí, ojalá sí. Dios quiera. Sí, que así sea. Ahorita pues, ya se quitaron las dudas.
Ya se quitaron la duda en comerse los angelitos. Es que ella decía, ya los había probado, pero como dijo... Ella quería fogata. Ajá, ella quería fogata. En fogata. Al Santi anda feliz ahí. Ahí está, ve. Ahí está el juego. Sí. Ahí está el jueguito que están haciendo. O que se hizo. Y es lo que a ellos les gusta. Los angelitos así. Chamuscados, les digo yo. Angelitos chamuscados, les digo yo. Ajá. Sí, ahorita, pues que ya terminemos de hacerlo, voy a apagar el juego y todo, ¿va? Porque para que no se queden ellos solitos. Ajá. Que yo les dije que lo iba a hacer porque... Pero estando vos ahí con ellos, para estarlos viendo. Ajá. A ellos solitos no, porque Dios guarde. No los dejo hacer. Sí, de repente. Sí, porque es muy peligroso. Sí, muy peligroso. De repente se queman. Ajá, entonces tiene que hacerlo uno pues a la vista de ellos también, que pues a la vista de uno pues que uno está ahí viéndolos a ellos también, ¿verdad? Ajá. Uno los está viendo ahí, qué es lo que están haciendo. Ya después de esto pues entonces ya viene Sandra, va a apagar el juego, le va a echar agua para que ellos pues ya no estén ahí. Nene, ¿le vas a mandar un saludito a tu tía Gladys? Adiós. Adiós, tía Gladys. Adiós, tía Gladys, dice. Sí. Ahí está. Lo van a tirar. Así es. Sí, ya. 6. Ya del otro pedazo. Ajá, sí, lo habíamos cortado por eso mismo, de que se cortó solito, va. Entonces, así es, amigos. Entonces esperamos que les guste el video, ¿verdad? Aquí en el canal de Sandra y Familia. Y aquí está pues ya lo que hicieron. Y esperamos en Dios pues de que todo salga bien. Siempre ahí les vamos a estar siempre comunicando ahí, dándoles a saber qué es lo que pasa con Alex. Sí, así es. Entonces nos así miramos es. En otro video. En un próximo video. Sí, adiós.